sahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Svākkhātasseva tenidha, namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo amhesudaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena supāyāsā dukkhā appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอสมาทานเอา ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ ขอขณิกสมาธิ อุปจาร